Nyob zoo nawb kuv ib tsoom me zoo phooj ywg, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas tib tshua sawv daws. Nyob rau hnub no es rov qab muaj niag sij hawm lub niag caij nyoog zoo es rov qab tau los ntsib ib tsoom niam txiv nrog rau ib tsoom me phooj ywg nyob rau saum huab saum cua saum no thiab no na. Es hnub no kuv vam thiab cia siab tias ib tsoom me phooj ywg nrog rau ib tsoom niam txiv yuav ntsib txoj niag kev noj qab nyob zoo rau niag caij no thiab. Es rau hnub no kuv kuj npaj tau ib niag zaj ua dab neeg uas nkauj nraug tu tu siab los los lub kua muag kag, es yuav coj los tham tsim kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog rau saum huab saum cua saum no thiab no na. Es kuv yuav coj caw tag nrho ib tsoom me zoo phooj ywg, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los nrog kuv koom thaum pib kom mus txog thaum xaus thiab no na. Nyob rau puag thaum ub ntawd lauj, kuj txawm muaj ib lub niag zos uas lawv muab hu li zos Dej Liab no. Lawv lub zos Dej Liab no kuj yog ib lub zos uas nyob tau kho kho siab tas zog thiab no na. Ntawm lawv lub zos no es nyob rau yav sawv ntxov mas huab cua zoo zoo, huab cua tuaj txias zias xwb. Thaum kaj ntug txoog es koj ntsia mus rau pem tim tej niag npoo roob es kuj pom tej niag huab pw hav dawb veg vog rau pem tim tej niag kaum roob kaum hav. Es thaum lub me hnub ci ntua tawm pem tim npoo ntuj es tej niag huab pw hav niam sawv zom zaws ua khaub zig niab sawv los mus nce ntuj. Es niam hnov suab kab suab noog, suab liab suab cuav quaj nroo ntiag rau pem tej niag kaum roob kaum hav, es me dej tsag tsag niam ntws tsis tsis tsuag tsuag, me paj hmab paj ntoos niam tawg yam tsw qab ntxuj ntxiag mas kho siab tiag tiag li no na nyob rau lawv lub zos no. Nyob nyob los rau ib lub niag sij hawm ntawd ces hauv lub zos hauv kuj txawm muaj ib tug ntxhais uas lub npe hu li Paj Nag no, uas yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj tas zog, tab tom nyuam qhuav loj hlob tiav hlo hluas nkauj, uas ncej puab ntug ntoo puv ceg ris, caj npab ntug nto puv tej tsho. Es niam zoo raug tag nrho ib tsoom tub hluas lub me siab ntshaw lub me siab nyiam. Tus tub hluas twg pom tus me ntxhais no los yeej nyiam, yeej xav tuaj tham seb puas tau coj mus ua poj niam ntawd thiab no na. Tus me ntxhais Paj Nag no yog ib tug ntxhais uas zoo zoo nkauj thiab nquag nquag, mloog mloog niam txiv lus, txawj txawj hais lus kawg nkaus thiab. Ces thaum no cov neeg zej zog hauv tej niag tub hluas lawv yeej tuaj tham tus me ntxhais Paj Nag no, tiam sis yeej tsis muaj ib tug raug uas me ntxhais Paj Nag siab li no na. Ces nyob los hauv lawv zos hauv kuj muaj ib tug tub hu li Muaj Koob no, kuj yog tias tab tom nto nto hluas, uas yog ib tug tub uas zoo zoo nraug cob xub ntxiag xwb no na. Ces thaum no me tub Muaj Koob niam thiab me tub Muaj Koob txiv nkawd tsuas yug tau me tub Muaj Koob thiab me tub Muaj Koob ib tug muam ntawd xwb. Ces thaum no lauj, zoo nkaus tsis muaj txoj hmoo thiab, es me tub Muaj Koob txiv kuj txawm tau mob ntawd ntag. Ces kuj txawm tau tso me tub Muaj Koob lawv tseg, tseg lawv nyob ua ntsoj ua ntsuag nrog rau txoj me kev txom nyem ntawd thiab xwb no na. Ces thaum no me tub Muaj Koob twb yog tias loj loj tiav hluas ntawd lawm, me tub Muaj Koob kuj yog tias tsis muaj kwv tsis muaj tij, ces kuj yog tias ntshaw ntshaw kwv ntshaw tij kawg nkaus. Ces me tub Muaj Koob kuj ua ua phooj ywg nrog ib tug tub uas hu li Tub Lis no. Ces ob niag kuj txawm ua kwv tij kwv npawg uas zoo zoo sib sib hlub kawg nkaus thiab no na. Ces nyob rau lub niag sij hawm los rau tom qab no, ces cov niag tub hluas hauv zos hauv tuaj tham tham me ntxhais Paj Nag, lawv yeej tsis muaj ib tug me ntxhais Paj Nag nyiam es me ntxhais Paj Nag yuav qhib siab rau li thiab no na. Ces nyob nyob los muaj ib hmo ntawd, ces me Tub Lis kuj txawm tuaj mus rau tim tub Muaj Koob lawm. Ces thaum no Tub Lis tuaj mus txog rau tid, ces Tub Lis kuj txawm hais rau Tub Lis tus npawg Muaj Koob tias, Npawg Muaj Koob, nyob rau hmo no es koj puas ua dab tsi thiab? Yog tias koj tsis ua dab tsi thiab no, es kuv xav tuaj yaum koj es wb sib ua luag mus tham tus hluas nkauj uas hu li Paj Nag no nyob rau sab zos sab tid na, es tus uas lawv cav cav hais tias zoo nkauj tid na. Es yog tias koj tsis ua dab tsi thiab no, es wb kuj mus tham, wb kuj mus tham hluas nkauj ib hmos seb no na. Ces thaum no Tub Muaj Koob kuj txawm hais rau Tub Muaj Koob tus npawg Tub Lis hais tias, Npawg Tub Lis, kuv kuj xav mus tham hluas nkauj kawg thiab hos, zoo nkaus kuv kuj tsis tau tham hluas nkauj dua li thiab. Yog koj hais li ko no los wb mus kuj mus mas, es wb sim sib ua luag mus tham seb tus hluas nkauj tid yuav puas nyiam wb. Tiam sis tus hluas nkauj tid es tsuas hnov lawv tias zoo nkauj no xwb, es cov tub ntxhais lus hauv zos no lawv twb mus tham tham, zoo nkaus twb tsis nyiam lawv li, es wb mus ho puas nyiam wb mas no na. Thaum no ces Muaj Koob kuj txawm hais no rau Tub Lis. Ces Tub Lis kuj txawm tias, Npawg, mus mas, lam mus seb nws ho puas kam nrog wb nyob thiab nrog wb hais lus ntawd. Tus ntxhais Paj Nag, hluas nkauj Paj Nag ntawd kuj yog ib tug zoo nkauj kawg nkaus. Yog tias yus mus tham es nyiam yus es ho yuav tau poj niam no, ntxim tias kuj yuav zoo kawg nkaus, ntshe kuj yog tias yuav tau ib tug me niam tsev zoo ntawd thiab npawg no na. Thaum no ces Tub Lis kuj txawm seev zoj li no. Ces npawg Muaj Koob kuj txawm hais rau npawg Tub Lis tias, Npawg, ua li ntawd mas, es cia kuv noj hmo tsuag tsuag tas thiab koj mus noj hmo tsuag tas tso, wb mam mus tham hluas nkauj seb no na. Ces ob niag kuj txawm noj hmo tsuag tsuag tas ntawd, ces ob niag kuj txawm npaj tuaj mus rau pem tim Paj Nag lawv no na. Ces thaum no Muaj Koob nkawd tuaj nrog Paj Nag nyob, ces nrog nrog Paj Nag nyob nyob ntev loo ntawd. Ces thaum no lauj, zoo nkaus Paj Nag thiab Muaj Koob nkawd sib tham txoj niag kev nkauj kev nraug, zoo nkaus ob niag kuj yog tias sib tham muaj siab kawg nkaus thiab. Ces thaum no Muaj Koob kuj yog ib tug tub hluas uas zoo nraug kawg nkaus. Ces tham mus tham los ces nkaus me ntxhais Paj Nag kuj yog tias nyiam nyiam Muaj Koob. Ces thaum no Tub Lis ntsia nkaus Muaj Koob thiab Paj Nag nkawd sib tham yam luag ntxhwb ntxhi, zoo nkaus sib nkag siab nkaus ob niag sib sib nyiam ntawd lawm. Ces thaum no lauj, Muaj Koob thiaj txawm los ntxhi rau, thaum no ces Tub Lis kuj txawm los ntxhi rau Muaj Koob hais tias, Npawg Muaj Koob, zoo nkaus kuv muaj ntsis tsaug zog thiab es kuv mus tsev ua ntej lawm na, es koj nrog Paj Nag nyob ib pliag es koj mam los no na. Ces thaum no Muaj Koob thiaj txawm hais rau Muaj Koob niag npawg Tub Lis tias, Npawg, txhob maj mus mas, es wb nyob ib pliag wb mam mus ua ke xwb os mas no na. Ces thaum no Tub Lis thiaj txawm rov qab ntxhi zoj rau Muaj Koob tias, Muaj Koob, kuv saib zoo nkaus Paj Nag neb sib hais lus kuj yog tias sib nkag siab thiab, kuv ntsia ntxiv zoo nkaus tus hluas nkauj Paj Nag no kuj yog tias nyiam koj lawm thiab. Es koj kav tsij nrog nws nyob nrog nws hais lus, es zoo nkaus peb nyob peb leeg tsam ho tsis zoo hais lus ntawd thiab ces kuv mus tsev ua ntej lawm nawb. Es ib pliag koj mam ua qab los koj mam caum kuv los nawb, es kuv ua ntej mus lawm no na. Ces thaum no Muaj Koob thiaj txawm hais rau Tub Lis tias, Ua ntawd mas npawg, yog tias koj tsaug tsaug zog thiab koj maj mus lawm los koj ua ntej, ib pliag kuv mam ua koj qab los no na. Ces thaum no lauj, Muaj Koob tus npawg Tub Lis kuj txawm los lawm lawm, ces Muaj Koob kuj txawm nrog Paj Nag nyob. Ces ob niag nyob nyob sib sib tham los ntev loo ntawd lawm. Ces thaum no zoo nkaus Paj Nag kuj yog tias tsaug tsaug zog lawm thiab. Ces Paj Nag thiaj txawm hais rau Muaj Koob tias, Muaj Koob, zoo nkaus twb nyob los tau ntev ntev lawm thiab, es kuv los kuj yog tias tsaug tsaug zog lawm thiab. Es koj rov qab mus tsev, es yog tej hmo ho muaj sij hawm los koj rov qab tuaj es kuv mam nrog koj nyob dua na. Es tsaug tsaug zog lawm thiab ces kuv yuav mus pw lawm Muaj Koob no na. Ces thaum no Muaj Koob thiaj txawm tias, Ua li ntawd mas Paj Nag, kuj yog tias lig lig lawm thiab ces koj mam pw zoo nawb. Thaum no ces Muaj Koob kuj txawm rov qab los mus tsev ntawd lawm thiab no na. Ces niag sij hawm ntawd los rau tom qab no, ces Muaj Koob thiab Paj Nag nkawd kuj txawm pib muaj txoj niag kev hlub kev nkauj kev nraug uas zoo zuj zus, txoj niag kev hlub loj zuj zus tuaj mus thiab no na. Ces ob niag yeej sib tham los ua ntu zus, yam sib tseg tsis tau kiag ntawd lawm thiab no na. Ces nyob los muaj ib hmo ntawd, ces Muaj Koob kuj txawm rov qab tuaj mus nrog Paj Nag nyob. Ces nyob rau ntawm Paj Nag lawv qaum tsev ntawd, ces lawv kuj txawm ntov ib tsob nyuag ntoo uas loj loj nyob ntawm Paj Nag lawv qaum tsev. Ces thaum no lauj, tsob niag ntoo lawv muab ntov ntawd ces lawv kuj yog tias muab tej niag ceg tej txiav tag, ces tshuav yav niag cav loj loj nyob rau ntawd thiab xwb no na. Ces thaum no Muaj Koob thiab Paj Nag nkawd kuj txawm mus nyob rau saum yav niag cav ntawd. Ces nyob rau hmo ntawd, lub niag hli los kuj yog tias qaim qaim kawg nkaus. Tej niag hnub qub nra paug mus puv ntuj, lub niag hli ci nra mus thoob ntiaj teb. Ces thaum no ob niag tuaj nyob rau ntawd, ces Paj Nag kuj yog tias pw tib pob ntawm Muaj Koob xub ntiag. Ob niag kuj sib tham zoj los ib pliag, ces Paj Nag kuj txawm hais rau Muaj Koob tias, Muaj Koob, txij li thaum kuv tau paub koj los koj yog thawj thawj tug txiv neej uas kuv qhib kuv lub siab rau koj thiab koj yog thawj thawj tug txiv neej uas kuv nyiam nyob rau hauv kuv lub neej. Txij li thaum kuv tau paub koj los ua rau kuv kaj siab thiab ua rau kuv muaj txoj kev lom zem. Kuv xav kom txhua txhua hmo thaum lub hli nra es kuv tau pw koj lub me xub ntiag no mus tas li xwb os Muaj Koob. Thaum no ces Muaj Koob thiaj txawm hais rau Paj Nag tias, Puas yog li ntawd mas Paj Nag? Kuv los ib yam os, tsuas txij li thaum kuv tau ntsib koj los, koj yog thawj thawj tug ntxhais Hmoob ua raug kuv lub siab, los kho tau kuv lub siab, ua rau txhua yam kev nyuaj kuv lub siab cia li ploj tag lawm tiag Paj Nag. Kuv los yeej xav kom muaj koj nrog kuv nyob txhua txhua hmo thaum lub hli nra, es ib niaj hmo nyob saib hnub qub nrog rau tej niag kab quaj, kab tsaus ntuj quaj ntsuag qees no xwb thiab Paj Nag no na. Ces thaum no Paj Nag thiab Muaj Koob nkawd kuj txawm saib saib tej niag hnub qub nyob rau hmo ntawd. Nyob nyob los lig ntawd lawm thiab, ces Muaj Koob kuj txawm hais rau Paj Nag tias, Paj Nag, nyob rau tag kis es nej puas ua dab tsi na? Yog tias nej tsis ua dab tsi thiab no, es tag kis koj tuaj lawm puag tim ntug zos tid, es wb mus ua si lawm puag tim tus dej tsag tsag uas zoo zoo nkauj tid yom no na. Ces thaum no Paj Nag kuj txawm hais rau Muaj Koob tias, Muaj Koob, tag kis peb kuj tsis ua dab tsi thiab es peb nyob thiab xwb os. Yog tag kis tsis ua dab tsi no ces kuv tuaj mam mus mas no na. Ces nyob rau hmo ntawd lauj, ob niag sib sib tham lig ntawd ces nyias kuj yog tias los mus tsev, nyias mus pw nyias ntawd lawm thiab. Ces nyob rau tag kis kaj ntug ntawd xwb es tav tshais, es tej neeg zej zog hauv twb yog tias muab tshais noj zom zaws tag ntawd, cov mus teb los twb yog tias mus teb ntsiag to ntawd lawm thiab. Es thaum no lub me hnub kuj yog tawv tuaj siab zuj zus es tshav ntuj kub ntawd, es me huab me cua niam nplawm ntuj ntxiag yam kho siab khuav ntawd thiab no na. Ces thaum no Muaj Koob thiab Paj Nag nkawd kuj txawm taug kev tuaj mus ua si rau puag tim tus me dej tsag tsag. Ces ob niag kuj txawm tuaj txog ntawm lub me lag zeb, ob niag kuj txawm tuaj ua si rau ntawm lub me lag zeb sib sib thab sib sib ntov dej ntawd thiab no na. Ces ntawm tus me dej tsag tsag no kuj yog ib tug dej uas zoo nkauj cuag li ntawm ob cag ob ncig ntawm tej ntug dej ntawd. Ces muaj tej niag paj uas tawg zoo nkauj cuag li, hnov tej niag paj tej niag ntxhiab paj yam tsw qab ntxiag ntawd xwb. Ntawm tej niag ntug dej es tej me kab qoos liv, kab npauj npaim nim yav ua npoj ntws. Ces ob niag sib thab ib pliag zoj ntawd ces Muaj Koob kuj txawm nce loo mus rau theem sab saum toj saud ces kuj txawm yog ib lub me lag zeb ntawd thiab xwb no na. Ces Muaj Koob nce kiag mus rau saud, ntsia rau sab puag nrad uas dej ntws nto rau puag nrad ua dej tsag tsag zoo nkauj ua nrad lawm. Ces thaum no es Muaj Koob niam hu zoj tias, Paj Nag, koj tuaj saum no es wb nyob saum no ntsia lawm puag nrad mas zoo nkauj kawg nkaus tiag hos. Zoo nkaus nrad es nim muaj paj hmab paj ntoos tawg zoo nkauj yam tsw qab ntxiag xwb tiag no na. Ces thaum no Paj Nag kuj yog tias tab tom kaum kaum dej hauv, ces Paj Nag mam tig loo me ntsej muag luag ntxhi tuaj. Es thaum no lauj, muaj koob ntsia kiag mus rau Paj Nag me ntsej muag uas Paj Nag tig tuaj ntawd, es nws yog lub me ntsej muag luag ntxhi uas zoo zoo nkauj tag zog. Es nws muab cov plaub hau tso, es cua nplawm ntws, cov plaub nws ya ntxuj ntxiag. Ntsia Paj Nag npaum cas los yeej ntsia tsis dhuav no na. Es zoo li Muaj Koob thiab Paj Nag nkawd txoj niag kev hlub, nws yog ib txoj kev hlub uas kaj kaj siab zoo zoo kawg nkaus. Es nws xav tsis txog tias yav tom ntej ntshe yuav tsis muaj dab tsi yuav los cuam tshuam tau txoj niag kev hlub zoo li no. Es lub me neej tom ntej ntshe yuav kaj siab li no mus tag li xwb ces yeej paub tsis txog li thiab no na. Ces thaum no Paj Nag kuj tig loo tuaj, lub me ntsej muag luag ntxhi kuj txawm teb loo Muaj Koob tias, Ua li ntawd mas Muaj Koob, kuv mam nce tuaj. Thaum no Paj Nag kuj txawm rau siab nce kiag mus txog rau saum Muaj Koob saud, kuj txawm mus tuav kiag Muaj Koob sab me tes. Ces thaum no Paj Nag kuj txawm tias, Muaj Koob, koj ntsia mus rau pem tim tej niag roob tej niag hav tid mas zoo nkaus zoo zoo nkauj kawg kiag li tiag. Thaum no ces Muaj Koob kuj txawm tias, Yog mas Paj Nag, kuv saib zoo nkaus tej niag roob hav no zoo nkauj, tej niag paj no los tawg tsw qab ntxiag xwb. Kuv zoo siab tshaj plaws uas kuv tau los pom ib tug neeg zoo li koj. Kuv saib koj zoo nkaus cov niag paj tawg tshiab no es muaj tus ntxhiab tsw qab. Kuv xav kom kuv tau nrog koj nyob li no tag li xwb os Paj Nag. Zoo nkaus kuv tau nrog koj nyob no es zoo nkaus kuv muaj kev kaj siab. Sim me neej no ntshe kuv yuav zoo siab mus tag ib sim yog tias muaj koj nrog kuv nyob li no mus kom kawg wb lub me neej tiam no. Ces thaum no Paj Nag thiaj txawm hais rau Muaj Koob tias, Yog mas Muaj Koob, kuv saib koj los yeej zoo nkaus cov niag paj tawg tshiab uas muaj tus ntxhiab tsw qab rau kuv no tag li. Kuv xav kom tiam me neej no es kuv tau nyob ntawm koj ib sab no, tau tuav koj sab tes no mus tag li xwb os Muaj Koob. Thaum no ob niag kuj sib tham li no, ces Paj Nag kuj txawm hais rau Muaj Koob tias, Muaj Koob, yog tias nyob nyob muaj ib hnub twg es koj tuaj txog thaj me chaw no es tsis muaj kuv nyob ntawm koj ib sab lawm es koj puas nco kuv thiab na? Thaum no Muaj Koob thiaj txawm hais rau Paj Nag tias, Paj Nag, koj hais dab tsi li ko na? Yog tias ib hnub twg kuv tuaj txog rau ntawm thaj me chaw no es tsis muaj koj lawm, ntshe kuv nplooj siab nplooj ntsws yuav quaj li dhi kua muag ntws si, ntshe kuv yuav tsis xav ua neeg nyob li os Paj Nag. Ces thaum no Paj Nag kuj txawm tias, Puas yog li ntawd Muaj Koob, kuv los ib yam. Tiam sis kuv yuav nyob nrog nraim koj li no mus tas li os Muaj Koob, kuv yeej tsis ncaim koj mus qhov twg li. Thaum no ces Muaj Koob kuj txawm tias, Li ntawd los Paj Nag, kuv los ib yam thiab, kuv yuav nrog koj nyob li no mus kom tag ib txhis os Paj Nag. Ces ob niag kuj txawm sib tham zoj li ntawd ib pliag xwb ob niag ua si. Ces thaum no lub me hnub twb ntshe yuav qaij lawm thiab no na. Ces Paj Nag kuj txawm rau Muaj Koob tias, Muaj Koob, zoo nkaus tib lig lig lawm, ces wb mus tsev yom, tsam ib chim kuv niam lawv los lawm. Zoo nkaus hnub no kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus saib teb lawm, es tsam ib chim nkawd los lawm no na. Ces ob niag kuj txawm rov qab tau sib tuav tes taug kev los mus lawm thiab no na. Ces nyob rau lub niag sij hawm tom qab no lauj, ob niag txoj kev hlub kuj yog tias zoo zuj zus tuaj mus thiab xwb. Ces nyob los muaj ib hnub ntawd, Paj Nag lawv kuj txawm mus ua teb rau pem tim lawv daim niag teb lawm thiab. Ces thaum no lauj, hnub ntawd Muaj Koob kuj yog tias tuaj rau ntawm Paj Nag lawv, tuaj txog ua cas Paj Nag lawv me qhov rooj kaw nti ntawd thiab xwb. Ces nyob rau hnub ntawd Paj Nag lawv mus ua teb, hnub ntawd los tsaus ntuj, ces Muaj Koob rov qab tuaj nrog Paj Nag nyob. Ces Muaj Koob kuj txawm rau Paj Nag tias, Paj Nag, hnub no nej mus dab tsi lawm es kuv tuaj txog ntawm nej no es zoo nkaus pom nej qhov rooj kaw nti xwb es ho tsis pom nej lawm na? Ces thaum no Paj Nag thiaj txawm rau Muaj Koob tias, Muaj Koob, nyob rau hnub no es kuv txiv thiab kuv niam nkawd kom peb mus saib teb thiab peb mus luaj me ntsis teb pem tid lawm xwb no na. Ces thaum no Muaj Koob thiaj txawm hais tias, Li ntawd los Paj Nag no na. Ces thaum no lauj, Muaj Koob thiaj txawm nug Paj Nag tias, Paj Nag, es tag kis nej yuav mus dab tsi thiab? Ces Paj Nag kuj txawm hais rau Muaj Koob tias, Muaj Koob, kuj tsis paub thiab. Tag kis kuv niam nkawd hais tias kom kuv mus txiav me ntsis taws es peb thiaj tau rauv ntawd no. Ces thaum no Muaj Koob thiaj txawm hais rau Paj Nag tias, Paj Nag, yog tag kis koj mus txiav taws no es koj yuav mus txoj kev twg na? Koj qhia kuv es tag kis kuv tuaj nrog koj mus txiav taws ntawd thiab no na. Ces Paj Nag kuj txawm hais rau Muaj Koob tias, Muaj Koob, tag kis kuv mus txiav taws ces kuv mus pem qaum zos pem xwb, es mus txiav pem qaum zos ze pem xwb os. Ces thaum no lauj, ob niag sib tham ntawd ces nyob rau tag kis ntawd ces Muaj Koob kuj txawm nrog Paj Nag mus txiav taws rau pem no na. Ces ob niag txiav txiav taws pem, ces Muaj Koob kuj txawm nrog Paj Nag ev taws los txog rau ntawm Paj Nag lawv tsev. Ces thaum no Muaj Koob ev khib niag taws coj los txo kiag rau ntawm lawv lub tsev taws. Ces Paj Nag niam thiab Paj Nag txiv nkawd kuj yog tias nyob rau hauv tsev hauv thiab no na. Ces thaum no Paj Nag niam kuj txawm tawm tuaj nyob ntawm qhov rooj ntsia Muaj Koob thiab Paj Nag nkawd. Ces thaum no Muaj Koob kuj txawm hais rau Paj Nag tias, Paj Nag, kuv twb nrog koj ev taws los txog tsev lawm ces kuv rov qab mus tim tsev lawm na. Thaum no Paj Nag kuj txawm hais rau Muaj Koob tias, Muaj Koob, koj txhob txawm maj mus mas, es nyob no tos kuv nqa qho dej rau koj haus tso es koj mam mus na. Ces thaum no Muaj Koob kuj txawm muab Paj Nag sab niag tes tuav kiag, ces Muaj Koob kuj txawm tias, Kav liam Paj Nag, es kuv twb nrog koj los txog ntawm no thiab ev taws los cia lawm, ces nkaus tim tsev tshuav kuv niam nkawd thiab xwb ces kuv yuav mus tim tsev lawm na, es koj mam mus hauv tsev os. Ces thaum no Muaj Koob kuj txawm tig loo los mus lawm na. Ces Paj Nag kuj txawm hais rau Muaj Koob tias, Muaj Koob, yog tias koj yuav mus ces mus koj ho tuaj na. Ces thaum no Muaj Koob kuj txawm los mus tsev ntawd lawm thiab no na. Ces Paj Nag niam kuj nyob ntawm qhov rooj ntsia Paj Nag thiab Muaj Koob nkawd sib tham. Ces thaum no lauj, Muaj Koob kuj los lawm ces Paj Nag niam kuj tawm plaws tuaj rau ntawd no na. Paj Nag niam kuj txawm hais rau Paj Nag tias, Me ntxhais, tus me tub Muaj Koob ntawd thiab neb, es kuv saib nkaus neb kuj yog tias sib tham zoo zoo kawg lawm thiab los mas. Tiam sis kuv saib nkaus me tub Muaj Koob lawv lub me neej kuj yog tias txom txom nyem, ua ua ntsuag txom txom nyem, zoo nkaus lawv tsis muaj kwv tsis muaj tij li thiab. Es kuv xav lawm mas kuv tsis tshua xav pom zoo koj tham me tub Muaj Koob me ntxhais. Yog tias koj ua tau ib siab ces koj txhob tham zoo dua nawb, tsam hnub koj mus tau me tub Muaj Koob lawm es lub me neej txom txom nyem ne. Es niam xav lawm mas niam tsis tshua xav pub koj tham no na. Ces thaum no Paj Nag los yeej ua tsis tau li cas, Paj Nag cia ua lub me ntsej muag mluas no ntshaus ntsho ntawd xwb. Ces thaum no lauj, Paj Nag niam hais li ntawd tag xwb ces Paj Nag niam kuj rov qab hauv tsev, ces Paj Nag kuj nthos nkaus rab niag khib ntawd nqa mus rau hauv tsev lawm thiab xwb no na. Ces nyob rau niag sij hawm ntawd dhau los mus, ces Muaj Koob kuj yog tias tuaj nrog Paj Nag nyob ua ntu zus ntawd. Ces thaum no Paj Nag kuj txawm hais rau Muaj Koob tias, Muaj Koob, wb sib hlub tag npaum no, yog tias nyob nyob kuv ntshai tsam pliag muaj ib hnub es wb tsis sib tau ntawd xwb os Muaj Koob. Ces thaum no Muaj Koob thiaj txawm hais rau Paj Nag tias, Paj Nag, koj hais dab tsi li ko? Puas yog hais tias koj tseem muaj ib txoj hau kev uas koj yuav ncaim kuv mus ntawd thiab na? Ces thaum no Paj Nag kuj txawm hais rau Muaj Koob tias, Muaj Koob, yeej tsis muaj dab tsi os, tiam sis kuv tsuas lam hais li no xwb. Ces thaum no Muaj Koob thiaj txawm hais rau Paj Nag tias, Paj Nag, wb sib hlub npaum no, yog sim me neej no kuv tsis tau koj, ces kuv yeej tsis ua neej nyob rau hauv ntiaj teb no li os Paj Nag. Ces thaum no lauj, Paj Nag kuj txawm hais rau Muaj Koob tias, Puas yog mas Muaj Koob, koj puas hlub kuv npaum li qhov koj hais ko? Thaum no Muaj Koob thiaj txawm hais tias, Hlub mas Paj Nag, yog kuv tsis hlub ces kuv yeej tsis hais li no rau koj li os. Ces thaum no Paj Nag kuj txawm tias, Muaj Koob, kuv los ib yam thiab. Yog tias tiam me neej no kuv tsis tau koj, ces kuv yeej tsis xav ua neeg nyob rau hauv ntiaj teb no thiab os Muaj Koob. Ces ob niag nyob rau hmo ntawd, ob niag sib tham li ntawd. Ces lub niag sij hawm ntawd dhau los mus lauj, tau tsis ntev tom qab no xwb, ces Muaj Koob rov qab tuaj mus nrog Paj Nag nyob. Ces Muaj Koob txawm quav tuaj nrog Paj Nag nyob nyob ib pliag ntawd xwb, ces Paj Nag niam kuj txawm tawm tuaj hauv tsev tuaj no na. Paj Nag niam kuj txawm tuaj hais Paj Nag tias, Paj Nag, Kav tsij los mus pw na, es tsis txhob nrog Hmoob nyob nyob ntev ntev lawm. Ces thaum no Paj Nag los yeej tsis pom qab hais li cas rau Muaj Koob thiab. Ces Paj Nag niam kuj txawm tawm plaws tuaj hais rau Muaj Koob tias, Me tub, kuv xav lawm, yog tias koj tseg tau ces koj tsis txhob tuaj nrog kuv tus me ntxhais Paj Nag hais lus lawm na. Kuv xav lawm ntshe kuv yuav tsis tshua xav pub kuv tus me ntxhais Paj Nag tham koj thiab. Es yog tias koj ua tau ib siab ces koj mus koj txhob tuaj nrog kuv tus me ntxhais Paj Nag nyob lawm na. Ces thaum no Paj Nag thiaj txawm rau Paj Nag niam tias, Niam, koj txhob hais li ko rau Muaj Koob mas. Thaum no ces Paj Nag niam kuj txawm tias, Me ntxhais, kuv yuav tsum tau hais li no rau Muaj Koob na, vim tias kuv yeej tsis xav pub Muaj Koob nej sib tham li. Muaj Koob lawv lub me neej es txom txom nyem kawg nkaus, es koj pheej tham lwm hnub koj mus yuav tau lawv, es koj lub me neej txom txom nyem cuag li khwv khwv ne. Es kuv xav lawm mas me tub Muaj Koob neb tsis txhob sib tham ntshe yuav yog qhov zoo dua na. Ces thaum no Paj Nag niam kuj txawm hais rau Muaj Koob tias, Muaj Koob, kuv hais li no rau koj, es koj mus tsev koj txhob tuaj lawm na. Txawm koj tuaj tham tham kuv tus me ntxhais los ntshe kuv yuav tsis pub yuav koj na. Es koj ua ib siab es tsis txhob tuaj lawm na. Vim kuv tus me ntxhais kuv tsis xav mus pub mus tau lub me neej txom txom nyem, lub me neej khwv khwv cuag li. Es kuv hais li no rau koj xwb, es yog tias koj ua tau ib siab ces koj mus, koj ua ib siab tsis txhob tuaj lawm na. Ces thaum no lauj, Muaj Koob lub me ntsej muag ntshaus kiag, es Muaj Koob yeej tsis pom qab hais los twg. Ces Paj Nag niam tuaj hais tsuag tsuag li ntawd xwb, ces Paj Nag niam kuj yog tias rov qab mus ua hauv tsev lawm no na. Ces thaum no Paj Nag saib zoo nkaus Muaj Koob cia li ntshaus ntshaus tsis muaj lub me suab luag li. Ces Paj Nag thiaj txawm hais rau Muaj Koob tias, Muaj Koob, txawm kuv niam hais li ntawd los kuv twb tsis hais li ntawd. Es koj txhob tu siab na, txawm li cas los kuv yeej hlub koj kawg li os Muaj Koob. Ces thaum no Muaj Koob thiaj txawm hais rau Paj Nag tias, Paj Nag, kuv yeej tsis tu siab tsis xav li cas rau koj niam li os. Vim kuv lub neej yeej los zoo li no, kuv lub me neej yeej txom txom nyem ua ntsuag tiag, es koj niam lawv thiaj hais li ntawd los kuv yeej tsis tu siab rau koj niam li os Paj Nag. Tsuas yog hais tias koj tseem hlub hlub kuv xwb ces kuv yeej zoo siab lawm Paj Nag. Thaum no ob niag sib tham li ntawd zoj xwb, ces Muaj Koob kuj yog tias rov qab tau los mus tsev ntawd lawm thiab no na. Ces thaum no lauj, Muaj Koob kuj yog tias nyuaj nyuaj siab kawg nkaus. Ces nyob los rau tom qab no xwb, ces kuj xws li tias Paj Nag lawv muaj ib niag dab laug uas muaj ib tug tub hu li Nuj Tsim no. Ces thaum no Paj Nag niam kuj hais rau Paj Nag tias, Me ntxhais Paj Nag, koj txhob tham tham tus me tub Muaj Koob tid lawm na. Es kuv twb hais mus rau dab laug lawm, es dab laug yuav coj dab laug tus me tub Nuj Tsim tuaj yuav koj no na. Es koj txhob mus nrog nrog tus me tub ntawd nyob lawm. Es nyob ob peb hnub es me dab laug lawv yuav coj lawv tus me tub tuaj saib koj, es yuav coj tuaj yuav koj no lawm. Es ua ib siab mus yuav me dab laug lawv tus me tub, es dab laug lawv twb yog neeg muaj nyiaj thiab lawv lub me neej twb tsis txom nyem, es koj mus tau lawv tej zaum koj lub me neej yuav zoo na. Ces thaum no lauj, Paj Nag niam hais kiag li no rau Paj Nag, ces Paj Nag lub me kua muag ntws nto. Ces Paj Nag yeej tsis teb los rau Paj Nag niam li no na thaum no. Ces nyob rau niag sij hawm ntawd lauj, Paj Nag niam lawv yeej tsis pub Paj Nag tuaj ntsib Muaj Koob, tsis pub Muaj Koob tuaj ntsib Paj Nag li lawm thiab no na. Ces nyob los rau niag sij hawm tom qab no, ces Paj Nag thiab Muaj Koob nkawd kuj yog tias nyiag tuaj sib ntsib lwm puav lwm puav ntawd los Paj Nag niam lawv yeej tuaj nchua nthia ntawm Muaj Koob lub me xub ntiag mus lawm xwb. Ces nyob tsis tau ntau niaj tsis tau ntev hnub, ua los rau ib hmo ntawd ua cas Muaj Koob lub me siab ntxhov ntxhov cuag li, pw los tsis tsaug, tig sab twg los tsis tsaug zog. Ces los rau yav kaj ntug ntawd xwb, ces muaj Paj Nag niam kuj txawm hais rau Paj Nag tias, Paj Nag, nyob rau tag kis xwb es dab laug lawv twb yuav coj nws tus me tub tuaj yuav koj, tuaj coj koj mus lawm na. Es tsis txhob nco nco txog tus me tub Muaj Koob ntawd lawm es ua ib siab nawb. Ces thaum no Paj Nag lub me kua muag ntws nto, Paj Nag xav twb ywm siab tias Muaj Koob, es kuv twb hlub koj ua luaj, koj los hlub kuv ua luaj, es yog vim li cas tiag es kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav ua li no rau wb txoj niag kev hlub Muaj Koob. Thaum no ces Paj Nag yeej ua tsis tau zaj twg li, ces nyob rau kaj ntug tag kis ntawd xwb, ces Paj Nag lawv tus dab laug kuj txawm npaj tuaj lawm thiab no na. Ces lawv kuj txawm npaj tuaj hais Paj Nag ntawd. Ces nyob rau tag kis ntawd lauj, Paj Nag lawv niag dab laug coj lawv niag tub tuaj txog rau ntawm Paj Nag lawv tsev. Ces lawv kuj txawm nyuam qhuav pib yuav mus hu tej niag kwv tij tuaj rau yuav sib tham es yuav muab Paj Nag rau lawv tus dab laug tus tub ntawd xwb no na. Ces thaum no Paj Nag kuj txawm tawm mus rau nraum zoov. Ces Paj Nag kuj txawm hais kiag rau ib tug me nyuam ntxhais kom khiav khiav mus hais Muaj Koob tuaj ntsib rau Paj Nag rau pem qaum zos pem no. Ces thaum no tus me nyuam ntxhais ntawd kuj txawm khiav khiav tuaj txog tim Muaj Koob. Ces nyob rau tag kis ntawd ces Muaj Koob kuj yog tias tab tom sawv los zaum nyob rau ntawm qhov cub ua dig dig qhov cub ntawd yam ua lub me ntsej muag ntshaus ntsho. Ces tus me ntxhais ntawd kuj txawm tuaj tuaj txog ntawm qhov rooj, tus me ntxhais ntawd kuj txawm tias, Tij laug Muaj Koob, es Paj Nag hais tias koj mus ntsib Paj Nag rau puag tim qaum zos tim no, es Paj Nag kom kuv tuaj hais koj li ntawd xwb no na. Ces thaum no Muaj Koob hnov dheev li ntawd, ces Muaj Koob thiaj sawv tsees dhia dhia tuaj mus rau puag tid no na. Ces thaum no tuaj txog rau puag tim qaum zos tid, ces Paj Nag kuj yog tias twb tuaj nyob rau tid lawm. Ces Muaj Koob tuaj txog tid, ces Paj Nag kuj yog tias quaj kawg nkaus. Ces Paj Nag kuj hais rau Muaj Koob tias, Muaj Koob, hnub no es peb tus dab laug nws twb coj nws tus tub tuaj hais kuv lawm es wb yuav ua li cas mas? Ces thaum no Muaj Koob thiaj txawm rau Paj Nag tias, Paj Nag, kuv yeej tsis pom qab ua zaj twg thiab, koj niam thiab koj txiv lawv kuj yog tias txwv txwv txias txias wb kawg nkaus. Es kuv los yeej tsis pom qab ua zaj twg, kuv yeej hlub koj kawg nkaus. Es Paj Nag, yog tias koj hlub kuv tiag li koj hais thiab no, koj puas kam nrog kuv ua ib siab es cia wb mus ciaj ua nroj ua tsuag, mus ciaj ua ib pawg av ntshe zoo dua Paj Nag. Ces thaum no Paj Nag kuj txawm rau Muaj Koob tias, Muaj Koob, sim me neej no kuv los yeej hlub koj xwb. Yog koj hais li ko los kuv yeej txaus siab. Es mam mus thov dua niam ntawv tshiab fab rau lwm tiam es mam los nrhiav dua niam txiv tshiab es seb puas sib tau nyob rau lwm tiam xwb os Muaj Koob. Yog nyob rau tiam no ntshe yuav tsis sib tau lawm Muaj Koob. Ces thaum no Muaj Koob thiaj txawm rau Paj Nag tias, Paj Nag, yog tias koj hlub kuv npaum ko thiab, ces cia wb ua ib siab mus ua ib pawg av es kom koj niam thiab koj txiv thiab lawv tej laus lub me siab ho nqiag Paj Nag. Ces thaum no lauj, Paj Nag thiab Muaj Koob nkawd kuj txawm tuaj mus rau pem lub niag hauv paus ntoo loj loj no na. Ces thaum no ob niag kuj txawm mus de tau ib leeg qho tshuaj coj los noj rau pem tsob niag qab ntoo loj loj pem. Ces thaum no lauj, Muaj Koob thiaj txawm rau Paj Nag tias, Paj Nag, es muab koj sab me tes los rau kuv tuav, es ua ntej wb lub qhov muag yuav qi, es koj nco ntsoov wb txoj niag kev hlub na. Es tiam me neej no nco ntsoov cia hauv lub me siab, es cia fab lwm tiam wb los nrhiav dua niam tshiab txiv tshiab, seb wb puas tau los ua txij ua nkawm los nyob ua ke os Paj Nag no na. Ces thaum no Paj Nag thiaj txawm rau Muaj Koob tias, Li ntawd mas Muaj Koob, koj los nco ntsoov na, nco ntsoov tias fab lwm tiam wb yuav tsum los sib nrhiav kom tau, es wb yuav tsum nco ntsoov mus thov dua niam ntawv kom zoo rau puag saum ntsuj xib nyoog, es mam los thawj thiab kom lub me neej zoo sib xws, es cia seb puas sib tau nyob rau lwm tiam lawm xwb os Muaj Koob. Ces thaum no lauj, ob niag kuj txawm muab tshuaj coj los noj, ces ob niag sab tes yeej los sib tuav zoo zoo, muab ob sab niag tes coj los sib khawm zoo zoo ntawd. Ces thaum no ob niag ua siab qi qhov muag nti pheeb rau pem tsob niag ntoo pem. Ces thaum no lauj, Paj Nag niam lawv twb hais kwv tij tuaj es yuav hais Paj Nag los tso, es seb Paj Nag yuav hais li cas no na. Ces thaum no Paj Nag niam mam nkag kiag rau tom txaj, ces mam hu pais nrhiav Paj Nag, ces twb pawv Paj Nag lawm no na. Ces thaum no Paj Nag niam kuj nug tsuag tsuag cov neeg ib ncig ze ntawd seb lawv puas pom Paj Nag ntawd no. Ces niag me nyuam ntxhais uas Paj Nag hais mus hais muaj koob ntawd lawv lub niag tsev kuj yog tias nyob tsis deb ntawm Paj Nag lawv ntawd thiab. Ces thaum no Paj Nag niam kuj txawm nug kiag niag me nyuam ntxhais ntawd. Ces niag me nyuam ntxhais ntawd kuj txawm hais rau Paj Nag niam hais tias, Paj Nag niam, puag ta niam laus Paj Nag twb tuaj hais kuv kom kuv mus hais tus me tub muaj koob puag tid tuaj mus ntsib Paj Nag rau puag pem qaum zos pem no, es zoo nkaus niam laus Paj Nag ua pem lawm no na. Ces thaum no lauj, Paj Nag niam cia li npau npau taws kawg nkaus. Ces Paj Nag niam los hais tsuag tsuag Paj Nag txiv lawv, ces lawv kuj txawm cuaj loo tuaj mus rau puag tim Muaj Koob lawv tsev no na. Ces lawv tuaj mus txog rau tid, ces lawv kuj txawm tuaj nug loo Muaj Koob niam tias, Muaj Koob niam, koj tus me tub Muaj Koob puas nyob lawm na? Ces thaum no Muaj Koob niam kuj txawm hais tias, Zoo nkaus me tub Muaj Koob tsis nyob ntawd lawm sub. Es zoo nkaus puag ta kuv tus me ntxhais wb mus nqa dej nram kwj ha los es tsis pom me tub Muaj Koob ntawd lawm no na. Ces thaum no Paj Nag niam lawv kuj txawm ua heev rau Muaj Koob niam hais tias me tub Muaj Koob twb mus coj Paj Nag khiav lawm. Nyob rau tag kis no xwb lawv thiaj muab Paj Nag mus yuav uas Paj Nag tus dab laug tus tub. Es ua cas Muaj Koob txawm tuaj muab Paj Nag coj khiav no lawm thiab no na. Ces thaum no lawv kuj txawm ua heev ua tsis tsiv rau Muaj Koob niam kom Muaj Koob niam kav tsij nrog lawv mus nrhiav Muaj Koob thiab Paj Nag nkawd no na. Ces thaum no lauj, lawv mam tuaj mus nrhiav tau Paj Nag nkawd, ces Paj Nag nkawd twb pw qi muag nti rau puag pem lub niag hauv paus ntoo ntawd xwb. Ces thaum no cov laus tuaj mus pom, ces ob niag twb tag lub me neej txoj sia ntawd lawm. Ces lawv yeej tsis pom qab ua li cas li no na thaum no. Ces lawv kuj txawm muab Paj Nag thiab Muaj Koob nkawd ob niag cev coj los ua dab qhuav tsuag tsuag, coj ob niag coj mus faus ua ib pawg ua ke rau puag pem tsob niag qab ntoo ntawd no na. Ces thaum no es Muaj Koob thiab Paj Nag nkawd tus me ntsuj thiab me plig mam sawv luag ntxhwb ntxhi sib tuav tes mus ua puag ntuj ceeb tsheej lawm no na. Ces ob niag tus me ntsuj me plig tuaj mus txog rau puag saum nyuj vaj sib teev ntawd. Ces thaum no nyuj vaj teev thiaj tau nug Paj Nag thiab uas Muaj Koob nkawd hais tias, yog vim li cas tiag es neb ho tso ntiaj teb tseg es neb ho los saum no mas? Saib zoo nkaus neb ntawd noj ntawd haus twb yog tseem tshuav ntau, es ua cas neb tseem siv los lawm mas no na. Ces thaum no Muaj Koob thiaj txawm hais rau nyuj vaj sib teev hais tias, yog nyuj vaj sib teev, wb ua neej nyob rau yaj ceeb, wb yog ib nkawm hluas nkauj hluas nraug uas sib hlub heev li. Tiam sis tej laus lawv txwv txiav tsis pub sib yuav, tsis pub los nyob ua ke los ua txij ua nkawm ntawd. Lawv muab wb txoj me kev hlub sib cais sib txiav ntawd, es wb thiaj tau ua ib siab muab lub me ntiaj teb tso tseg, es wb thiaj los mus, es yuav los mus thov dua ntaub thov dua ntawv, es mam ho mus nrhiav dua niam tshiab txiv tshiab mus thawj thiab fab rau lwm tiam seb wb ho puas tau los ua txij ua nkawm ntawd, es wb thiaj ua ib siab muab tshuaj iab coj los txo txoj me sia, es wb thiaj tau los lawm xwb os nyuj vaj sib teev. Thaum no lauj, nyuj vaj thiaj hais tias, yog tias neb ntawd noj tsis tau tag, ntawd haus tsis tau dua, es neb txo neb txoj sia li no xwb mas neb muaj txim txhaum nawb. Ntshe fab lwm tiam los ntshe neb yuav tsis sib tau nawb. Es cas neb tsis cia es kom ntaub noj ntawv haus tag es neb mam los, es neb mam los qhia rau peb nyuj vaj sib teev, es peb mam tseg neb mus thawj thiab ntawd mas no na. Ces thaum no Muaj Koob thiab Paj Nag nkawd thiaj txawm thov thov nyuj vaj teev. Ces Muaj Koob thiaj txawm hais rau nyuj vaj teev tias, yawm nyuj vaj, thov koj los mas, tiam neej no wb twb sib hlub ua luaj es wb twb tsis sib tau lawm. Yog tias tseem ua li ntawd es lwm tiam wb tsis sib tau thiab, es wb yuav tos pes tsawg tiam es wb thiaj sib tau? Es wb thov koj tiag tiag, tiam no twb tsis sib tau lawm, es thov koj muab daim ntawv noj ntawv haus zoo rau wb es lwm tiam thov kom wb tau los nyob ua ke ua txij ua nkawm ntawd mas Nyuj Vab teev no na. Ces thaum no Nyuj Vab los yeej tsis pom qab ua cas ces Nyuj Vab kuj txawm tias ua li ntawd mas, yog tias neb sib hlub npaum li neb hais ko lawm los kuv mam ua li neb hais, es kuv mam cia lwm tiam rau neb mus ua lub me neej nyob rau hauv ntiaj teb, kom neb mus tau niam tau txiv lub me neej zoo sib xws, es neb thiaj tau los ua txij ua nkawm mas yog tias neb sib hlub npaum ko lawm. Ces thaum no Nyuj Vab teev thiaj li muab daim ntawv noj ntawv haus rau ob niag. Ces thaum no lauj, Paj Nag thiaj txawm hais rau Nyuj Vab hais tias, yawm Nyuj Vab, es wb yuav ua cas es fab rau lwm tiam es wb thiaj nco tau los sib nrhiav, es wb thiaj los sib nrhiav tau ntawd yawm Nyuj Vab? Thaum no ces Nyuj Vab kuj txawm hais rau Paj Nag thiab Muaj Koob nkawd hais tias, tseev kom lwm tiam neb los sib nrhiav tau, mas neb yuav tsum tau ntaus civ rau ntawm neb ob sab tes ntawd, mas lwm hnub fab rau lwm tiam ntawd neb thiaj sib nrhiav tau na. Ces thaum no Nyuj Vab thiaj txawm muab tau ib lub thwj los, ces kuj txawm muab ntaus rau uas ob niag ob sab tes ntawd no na. Ces thaum no Muaj Koob sab ces kuj yog tias muab ntaus rau sab xis ntawd. Ces thaum no lauj, nyob rau Paj Nag sab ces kuj yog tias muab ntaus rau sab xis ntawd thiab. Ces thaum no Nyuj Vab sib teev thiaj hais rau Muaj Koob nkawd hais tias, kuv twb muab lub thwj no ntaus rau neb ob sab tes lawm, es neb mus ciaj fab rau lwm tiam ntawd es neb mam saib ob lub thwj no coj los sib nrhiav. Ces thaum no ob niag kuj txawm los mus thawj thiab nyob rau ntiaj teb ntawd lawm thiab no na. Es zaj niag no es nyob rau phaj ib no es kuv muab tham coj los xaus li no lawm xwb. Es mam ho tos saib txuas ntxiv kuv yuav piav rau ntu ob rau yav tom ntej rau peb sawv daws tau mloog thiab no na.